Protirod dej kare hoi? Nijore sot bhabe rokka guri pare, sadhu songho lab guri pare, suge de ta de protirod idu no paribo. Kiya? Mon no hole hon. Eh? Ekbar ekko babu koyek bojor ol, mot khai. Mui mot har giya khai. Tara mana guri diyong. To hoda loi mui mon no horim gor. Ei hitte mui manjore to hoda no hoi maro. Te goman ulle te hoda, to hoda loi mon no horim. Te siyan golle jiye goi. Koyekdin pore doje ye goi de. Police bidi ere bani. Sabar seja heye. Jelot koyekdin kacche. Hadi hadai. Te eta, te sagori gore de. Te ere koyekdin pore ecche moi. Ikko sire bo bodol loi. Te bondona gocche, bocche, bade gom agoj ni gor, mui gom agong mui. A tui bele ki jel kacche oi ni mere oi gor. A kiya? Ki bedoro de agon no hulu ai, sororo de abang ei yonge gor. Ei hitte ai, iya, mer ki yong, ta bor ki de jelo kacchong. Ei. Sa to mo mujunge siyan hoye to hoda loi mon no gorim. Jogon togon te sate biye gore. Ei hitte mui manjore no hobo ar. Te jara jara hong, jara jara etton, jara jara no etton. E tumi yo patte bage. Jodi suge sao, tahole prani hotta no gojjo, suru no gojjo, bebijiri no gojjo, mija hoda no gojjo. E sil, loukik sil, lokottor sil. Loukik sil bongo oi, lokottor sil bongo no oi. Progga, loukik progga, lokottor progga. Te loukik progga, ei somosto silpo karjo gotto je loukik progga. Lokottor progga ortho bidorshon. Te margo phol nirban oye, lokottor progga. Ei je ei Arjo Ostangik margo. Loukik, lokottor ijebe jai. Loukik ijebe ek dagi jai, lokottor ijebe. Ei sil, te loukik bhabe palebo, te bongo oi jebo goi. Trisarana sujokkiya, loukik bhabe palele bongo oi jai. Lokottor bhabe bongo no oi jai. Lokottor siyan songe songe thai, huot thai, mone mone sitte udi thaji. Te lokottor, lokiyo te no thai, bongo oi jai. Te loukik, lokottor bhabe te dhormogan bojeje. Te monusso dhormo loukik, pap dhormo loukik, lokottor dhormo lokottor, nirban dhormo. Tahole Buddho te hi hoye? Monusso dhormo no gojjo, pap dhormo no gojjo, lokottor dhormo goro, lokottor suk goro. Ta hodani se dokke de. Te monusso dhormo golle pap oi, no pare. Eneyo tomar eromiya dejot jib odede, pudu odede onek dukko age, mui bohut duk pang. Jib odede ekka sari gong, ta potte bele bo aner, ekkena dharmik mokke. Te mach mangso no de, mot no de, mot iya sa. Mela lokke ami sa no hebong gon. Ami honge mot. Alu bigun no hebong. Ami honge mangso. Ei, bajjo guri bele sugor habi iye, mot dibi iye. Sa no han gor. Sa dile sa no han. Iye, ei dejo manuj edokken. Tale ei dejot sil pale no paribo de. Kiya? Iye obodirop dej. Idu no paribo. Muiyo buji sange. Ei je idu dhormo desona no paribo. Iye tumi hor ai. Ek dagi mana guribe, sibe honna mare. Mare mana gore degi. He, pap goro. Pap poi suk goro. Iya, tabar pap goro hudu, bhog goro. Ei je mar. Ei je tiyai, te bodo bade gai gai agede mole morok, badile agede guri agede. Maro hoda dol diye, te norokot pore goi, Buddho hoda dol diye, nirban ja sorgot jai. Te Buddhor pokkobadi tan, maro pokkobadi yo tan manuj, bujor? Ta tumi hon pokkobadi oba? Judi Buddhore bichar goro, Buddhore suno, tahole Buddhor pokkobadi. Te marore bichar golle, marore je maro pokkobadi, ei, no paribo. Ei jitte bujotte, Buddhor pokkobadi ole te suge de pare, eromi dejot no paribo. Mon no gole je bari hobak, sur no golle, sur gora puribo, ei. Sale bujo? Ebong sohoje tumi ei dejot lega pora sikkiyon, sontos poritte bire bire bekkun pap gora pore no jigun. Se pappan ki sontos obo, poritte obo so? Ei, idu no etton, no obo idu, no paribo. Ar Changma, mui degonge Borua. MA BA ole probojja no obar no mana goron. Tar por ui puribar ole Te siyo mojong oi diyon. Ei Parbotto bhikkhu bekko jar Alongkabor loi pottonde. Alongkabor loi ma be jiyon ja. Te Bonobhante iyot no dibi. Te puri no pai, te puribar no dede. Ei je iyot goro boje loi eso, iyot puri beda noi. Goro boje loi MA pass, BA pass, doctor eso. Te Alongkabor loi bolje mui no dim. Te Progga bongso iye te Alongkabor loi bolje no pallo te. Bujile? Te idalai, te Alongkabor loi bolje manuchun paribo. Tobuo, te sikkito manuj judi ele, osikkito manuj judi nanan guri hole, te sigune te pare keno pari, Brahmadotto, te MA pass. Bikka gore de nana hoda hon. Hoi je, modo baj kor, ba yo mor Buddho somoy sedokke el. Hali sojjo gora poribo. Sojjo no gorile no paribo. Nana jone nana hoda hobak. Nana jone nana ei. Te bichar ani yo hoyon. Bujo? Tahole idu no paribo de ei rajnat. Tobuo sojjo gora poribo. Sohonsilota. Jibe doyalu. Kujol kajje nirbik. Khoma, moitri. Nijore okkunno rago. Bujo na bujo? Okkunno to mono dukko iya mon guri no te parai. Te ei jinis olo hoide te sil bali bali, tumi sohonsilota o, sojjo goro, jibe doyelu, prottek jib doya goro, tarpor kujol kajje nirbik, tarpor khoma, moitri, tarpor nijore okkunno guri, hunno mone no rakko, hunno mone thele pap oi, okkunno thele sele punyo oi. Ei tara hoide jibe je pondit, gyani, te paribo Buddho dhormo. Jara gyani, jara pondit, tara paribe. Jara ogyan, murkho, tara no paribe. Ei hajei Bhogoban Buddho hoide murkhore pondit bano, ogyanire gyan diyo, ta osadhure sadhu bano. Sadhu hare hoi? Je prani hottya no gore sadhu, je sur no gore sadhu, je bebiji no gore sadhu, mitte hoda no hoi, pijon bakyo, poros bakyo, sombrol bakyo, mod tod no hai, tare hoide sadhu. Sadhu mane sorgot jan, osadhu. Je prani hottya gore osadhu, je sur gore, je bebijiri gore, je mije hoda hoi, pijon bakyo, poros bakyo, sombrol bakyo hoi, mod khai, igun hoide osadhu. Te osadhu monor bojong norot peyokkoi. Te sadhu, osadhu porichoy hi? Bujile? Te kajei ei sadhur porichoy, osadhur porichoy. Tale Buddho hotte osadhure sadhu bano. Sadhu manuj sorgot jai, osadhu manuj noroge pori kore hai hai. Bujile? Te kajei bujo atte tumi sil palo. Harore onyai no guriba. Uttom bhabe goro. Jara uttom bhabe dhormo goron ebong harore onyai no goron, se uttom bhabe golle, te dhormochari achoron golle, ihokalo suk oi, porokalo suk oi. Porikka guri jo tumi, te muiyo obodirok dejor moddhe agong. Te more ei age thahure hoyon de jeru, tenga poisa no dile mora poribo. Buddho doga solle mora poribo. Tenga poisa no dile tumi gari do udi patte no. Te Bonobhante tenga poisa no dile te beriyo no pare na. Baba no beri pallun. Sidu. Idu obodirok dejor idu. Ei obodirok dejor moddhe hi hobar? Nijore sadhu songho lab guri no pare. Sot bhabe rokke guri no pare. Iyan guri hoye manuj matrei Buddho hoyede, protirup dejor moddhe bas. Protirup dej kare hoi? Je dese Buddho dhormo songho, Triratnor mohima age, dan, sil, bhabona onayase goride para jai, seta hoide protirup dej. Orthat Triratnor mohima, sei idu nei, ei jala bujatte no paribo idu. Haje tobuo, sohonsilota, jibe doyelu, kujol kajje nirbik, khoma moitri ta poribo, nijore okkunno guri tale paribe. Bujila? Murgo no oiyo, murgo manje Buddho dhormo no pare. Jara pondit, mile ok morot pondit, tara paribe. Murgo manje no paribo. Osadhu manje patto noi. Te tumi bekkun jiber proti doya goro, harore onyai no guriba. Ya, judi patte pare upokar goro, Buddho hoyede. Judi upokar guri no parle, Changma hodai, hujagara paiyo, khoti no gojjo. Poro upokar boro anondo, pora hoyede. Ta, ya, poro upokar patte parle goro, judi no parle, hujagara paiyo, khoti guri no jo manjore. Patte, ya, judi upokar golle goro. Bujila? Ei, te ekhon khoti guri dile, te dukko pai. Bujo? Rag no guriba, ingsa no guriba, Ogyan no gojjo, ine golle pap oi, duk pabi oi. Trishna no gojjo, trishna golle punojonmo oi, ene duk pabi oi. Rag, dej, moho, trishna, ini no thele Buddho roman suk oi, mukto oi, punyo oi. Bujila? Ini mone ragibo, onyai no gojjo manjore. Tate suk oiba. Oi eben sadhu, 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 sadhu.